Le, Pathien ṭhuoina zarin vawizan hun ṭha pekin ei hei um nawk a. Manmasi cable fe thlenga Pathien thua inpawl tlangna hun, hun ditum tak el ei hei hmu nawk leiin, hieng ang hun ṭha mi petu ei Pathien kuoma a hmasa takin lawmthu ei hril ni raw se. Chu el khela Manmasi family hei ti el lang, hieng ang program an hei buotsai a. Hun iemani chena inthokin thla iemani zat chu hieng ang program buotsai theiin an hei um ta a. Hlawtling em emin mi tam tak ta dinga inchuk ding le thlarau nun sukchangkangna dinga thu ṭha tak tak ngaithlak ding, iengtik lai khawm um thei dinga an hei thaw hi lawm um ei hei ti tak zet a. Anni chunga khawm lawmthu ka hei hril nuom a. Chuong lai zing chun rawngbawltu ditum tak tak le inril tak tak, inchuk ding le thlarau chawmtu ding ṭha tak tak hril thei, ngaithlak ding an um zing laiin, anni kara inzep ve thlaka mi ngaia hieng anga hun hmang dinga fiela kei um hi ropui kei ti tak zet a. Hrilna tieng panga chu hma tienga lo hril tahai le la hung hril dinghai ang em em chu ei hei ni naw de khawmin, Pathien thu, Pathienin a mi pek ang peia hei suklang ve ding a nih ti chu vawizan huna hin ngaithlatuhai popo kuoma ka hei hril hmasa ni raw se. Hun hmasa tienga Pathien thu tiemin ngaithlakna nei ei ta, ei hunhai inhlanna ṭawngṭaina neiin ei hun ei hei sunzawm ding a nih. Pathien thu vawizana ei innghatna ding Christmas sermon tieng pang ei hei hril ding an ta a. Ei innghatna dingin Chanchin Ṭha Lukain a ziek bung 2-na chang 15 le 16-na thu kha ei innghatna dingin ei hei suklang ding a nih. Pathien thu tiemin ngaithla ngei ei tih. Chun hieng hi a na, vantirkohai chun van tieng an fesan phing leh beram vengtuhai chun, tuhin Bethlehem khuo chenin fe ngei ta, Lalpan thu a mi hril hung tlung chu en ei tiu, an inti a. Chuongchun inhmaw deuin an fe a, Mari le Josef le ran bu pekna thlenga naute zal chu an va hmu a. Pathien a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin ṭawngṭaina nei ei tih, ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, vawizan hun ṭha tak el i mi pek a. Manmasi cable fe thlenga i thuhai ngaithla le inpawl tlangna nei thei dinga hun ditum tak el i mi hei pek hi kan lawma lawmthu a tharin kan hril che a nih. Hi hun kan hmang sung popo hin hriltu tieng le lo ngaithlatuhai popo khawma i thu kan hril le kan ngaithlaka inthoka inchuk suok ṭha tak neia kan hma tieng peia ding le kan hringnun la hmang peia ding khawma ṭangkai taka kan hmang theina dingin nangin i thu hi a thara Lalpa malsawm thar dingin kan hung ngen che a nih. Kan hun a bul kan ṭan inthoka tawp chena buoina harsatna um lova nangin mi ṭhuoia mi umpui dingin kan hung ngen che. Chuonghai chu Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Le a thu ei hei suklang ta a. Luka bung 2-na chang 15, chang 16-na ei inpawl tlangna dingin ei hei suklang a. Vantirkohai chun an fesan phing leh beram vengtuhai chu an inbiek tlang a, an inrawn tlang a. Hung ro le, tuhin Bethlehem khuo chenin fe ngei ei tiu a, Lalpan thu a mi hril hung tlung chu en ei tiu, tiin an inrawn tlang a. Chu chu an thutlukna khawm a ni a nih. Chuleiin chu chu vawizan huna hin ei inpawl tlangna ding thupuiin ka hei thlang nuom a, Lalpa thu hung tlung chu en ei tiu ti ei thupui ding a nih. Hi lai thu hi bung 2-na chang 8-a inthoka chang 20-na chen kha vantirkohai hmanga berampuhai kuoma Isu Krista hung pieng ding hrila umna a ni a. Berampuhai chu chu lungrila pai zingin Bethlehem tieng fein Isu Krista, Isu naute hung pieng an va enna, an va hmuna thu ei hmu a nih. Hieng laia a background chu hieng ang hin a hei fe a. Beram vengtuhai zana mi beramhai amanih an veng a, phula an riek ngha a. Chuonga zana an beramhai le an sung le kuohai khawm ni lo, khaw sunga khawm ni lo, chuonga beram vengtuhai beramhai le phula an riek lai chun vantirko pakhat an kuoma, an kawla a hung inlar thut a. Vantirko an kawla hung inlar el ni lovin, chu zo char chun eng ropui takin an vel chu a hung sun var put el ta a. An ṭi ta a nih. Beram vengtuhai chu an ṭi ta a. Vantirko chu a hung ṭawng suok ta a, ṭi naw unla, ngai ro. Mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum bek bek a hung intlun cheu a nih. Vawisun hin in ta dingin David khuoa sandamtu a pieng ta, Lal Krista chu. Chun hi hi in ta dingin inchikna ning a tih. Naute puona, naute tuomna puona tuom, ran bu pekna tlenga zal hmung in tih, tiin a hril a. Chu hril zo le inruol chun vana mipuihai tama tam el vantirko kuoma chun an hung um ta huk el a. Chuongchun Pathien an inpak a, an chawimawi a, a chunghnung taka khin Pathien ropui takin um raw se. Hnuoi chunga inremna le mihriemhai kuoma ditsakna um raw se, tiin van hla pawl ei tel diem inpakna hla ropui takin an sak dup dup a nih. Chu zoa chun an fesan ta a, van tieng an inlawisan ta a. An inlawisan phing chun beram vengtuhai chun inko khawmin, Lalpan thu a mi hril hung tlung chu va en ei tiu. Tuhin fe ngei tiu Bethlehem tieng, tiin an inrawn tlang a. Chang 16-na chun inhmaw deuin an fe a. Mari le Joseph le ran bu pekna thlenga naute zal chu an va hmu a nih ti Pathien thu Luka bung 2-na chang 8 inthoka chang 20-na sung lai thua khan a lo inziek a nih. Chu lai hlawp sunga mi chu vawizan huna hin a tlangpuia ei hei inpawl tlangna ding a nih. Hi laia eini ringtu tienghaia inthoka ei hei inchuk hmasa tak dinga ka hei dit chu, ei vela thil tlunga buoi ding ei ni naw ti hi ringtuhai ei inchuk hmasa tak dingin ka hei lak nuom a nih. Beram vengtuhai chu zana phula rieka beram an venga an um ṭawk ṭawk a, hadama an zal lai khawm ni rawi naw nim. Vantirko a hung thut a, chu el khela var a hung var put a, thawk le khatin a hung var thut ta a. An ṭi ta em em a, a background-a thil tlung po po ei hril vawng ta a. An vela var ropui tak le mawi tak el a hung um a. Vana mipui hmel tama tam el an hung inlang huk a. Hla pawl ropui tak el inpakna hla an hung sak a, tihai ei hril ta a. Chuong lai chun beram vengtuhai an nun chawk buoitu chu var a ni naw a, vantirko kha a ni naw a, vantirko ni lo van mipui hunghai kha a ni bawk naw a, inpakna hla sakhai khan an nun a chawk buoi ṭhak naw a. Lalpa thu hung tlung vantirkoin beram vengtuhai kuoma a zun tlun chu a ni a. Chu chu an lungrila a sip liem tak a nih. Chuleiin beram vengtuhai chu inrawn tlangin, tuhin hung ro, Bethlehem tieng fe ngei tiu a, Lalpa thu hung tlung chu va en ei tiu, an ti a nih. Anni lai ngirhmun hi lai thu hi ka hei inbuotsai lai. Anni beram vengtuhai, tulaia ringtu tam tak hi beram vengtuhai ang hi, ang ngirhmuna hin lo va ngirin, khang ang thil kha lo va tuok inla chu, vantirkoin thu a hung intlun nek hman khan, sir la vela thil tlunghaia khan ei lungril a sip liem lem ka hei ring a. Ei rama tulaia ringtu tam tak hi ei ni tlangpui niin an lang a nih. Einihai hi lo va ṭhang pal inla chu, var ropui ziet le a mawi ziethai, a hei var ziethai hril ei ta, a Pathien thu hung tlung tieng pang kha uksak ta lovin, a vantirko hmel ṭhat ziet le, a pum dung ṭhat ziet le, a len zie tam a nih, a rawl thum zie tam a nih, a hmel inlang dan hril ei ta, buoipui ei ta, a Pathien thu hung tlung tieng pang kha ngaisak ta lovin, vana mipuihai an hung um huk ropui zie dam, an tam zie dam, an hmelhai ieng ang hmel put put am an ni tihai dam hril ur ei ta. An hla pawl sak inpakna hla an sak mawi zie dam, an thiem zie dam, a ri inring zie dam hai kha eini tieng panga chu ei hril nuom zawng ning a tih. A Pathien thu hung tlung tieng pang nekin khang tieng pang khan ei lungril hi a sip liem lem ring a um. Tulai ringtuhai chu chuong ang lungril chu ei put nasa ta em emin an lang. Kohran rama khawm ni sien la, khawtlang, khawvel tieng thil panga khawm lo ni sien la, a ni tak tak pa a thupui tak nek hin a sir le vela fe a, a sir le vela a bebawmhai hril ur a, suklar le a bebawmhaia buoi hi ei ching ta em em el a nih. Ei ramahai khawm revival a tlung a. Revival nasa takin a hung suok a. Khataka Pathien thu le kha Pathien hung inlar nek khan, kha revival-a an lam danhai dam, kha revival-a thil tlunghai dam kha ei buoipui a, ei uksak ta lem vawngin an lang a nih. Chuong lai ka ngaituona mei mei chu, tu khawmin thei dan aw hai sien la, nikum hmasak lai vel khan Mizorama Kelkang harna revival a tlung a. Eini tieng panga inthawk lek lem chun Kelkanga Thlarau Thienghlim sinthaw, a Thlarau Thienghlim a Pathien nek hman khan a pil kha ei fak rawn lem ring a um tak ngiel. Chuong ang hiel chun ngai khawm ei ngaisang a, ei ngaina lem bawk a nih. Kha pil fa nuom ringawt le, kha pil va sawk ding dam khan ei fe vang vang dam kha a um hlak a nih. Khataka khan thilthawtheina Pathien a sie le sie naw tieng pang chu a ni naw a. Ka zuk hril nuom tieng pang chu Pathien thu hung tlung hi eini tieng panga uksak lem lovin, a sir le vela a bebawmahai hin ei buoi lem hlak a nih. Chu chu ringtuhai harsatna ei neina rawp hlak a nih. Chuleiin Pathien thu hung tlung chu iem a na ti hi ringtuhaiin einia hin ei ngaituo dinga ṭha em em a nih. Chu Pathien thu hung tlung chu eini tieng panga inthawka Pathien thu hung tlung en, hmu, thaw, thaw suok le pal suok, phur suok hi a poimaw tak zet a nih. Chu ni si lova, sir le vela, bebawmhaia buoia, harsatna mani le mani insiem fawm ei tam em em niin an lang a nih. Chu el chau chu a ni nawh. Eini tieng panga hin, ei thlarau nun ṭhuoina kawnga khawm ni sien la, kal ei chawina kawng tin renga hin, Pathien thu nekin khawvel tieng thu hin a mi chawk buoi rawn lemin an lang a nih. Pathien thu nek hmanin ei nun hi khawvel tieng thu hin a thunun lem am a ni aw ti dingin an lang a nih. Beram vengtuhai chu Lalpa vantirkovin anni kuoma thu an tlun chu an lungrila a hring tak a. Chu thu intlun chu an mit ngeia hmu dingin Bethlehem tieng an pan a, naute a nu le a pa le an va hmu ni thu ei hmu a, ei tiem a nih. Kha thu an dawng lai vela, sir le vela thil tlung hrim hrim chu anni tieng pang khan hril riekin a um naw nih. Eini ringtuhai khawmin ei entawn le ei inchuk dingin a ṭha em em a nih. Thuhriltu ropui tak tak dam, revivalist tam tak tak le rawngbawltu ṭha tak tak hai khawm, kohran ṭhuoitu le kohrana hlim em em hai khawm, Pathien thu ngaisak le Pathien thu ngawta hringnun hmanga ei ngai hai khawm, mak em ema inlang hlak chu, Pathien thu eini tieng panga hung lut a, eini tieng panga Pathien thu a hung tlung a nih ei ti lai zing khawmin, chu sir le vela chun khawvel tieng thu chi tina mi hung deng hin ei na nawk zo hlak a, ei buoi si nawk hlak a nih. Khawvel tieng thil iemani hung tlung chang hin ei ṭi a, ei zam si nawk hlak a nih. Dawizepna nun dam ei nei nawk hlak. Lungawi nawna nun dam ei nei nawk hlak. Nurna nun dam ei nei nawk hlak. Lungsenna nun dam ei nei nawk hlak. Hrilsietna le demsietna nun dam ei nei nawk hlak a nih. A sir le vela a be bawm po po hai hi suolin hmangruoa ei hmang, Pathien thu ei uksakna dinga inthoka mi la pengtu dinga hmangruoa mi hmang pek hlak a nih ti hi vawizan huna khawmin ei hriet nuom a um tak zet. Chu thil chu thil ṭha naw khawm a ni el thei, thil ṭha tak tak le mawi tak tak khawm a lo ni hlak a nih. Nakie ta ei hril ta ang deu khan, revival hung tlung chang khawm hin a Pathien nek hmanin a revival tlung dan le an lam dan hai le an khawsak dan haia khan ei buoi nawk rawp hlak a nih. Chuleiin ringtuhai, Christmas ei hmasuon mekna, hieng ang khawvel harsatna kara ei leng mekna hin, ei sir le vela thil tlunghai po po hi vawizan huna hin mi chawk hnawktu le mi chawk buoitu, mi suk ṭitu le min ral tlantirtu ni lem lovin, Pathien thu ei hmuna ding le Pathienin eini tieng panga thu a hril ei phur suongna dinga hmangruoa, Pathienin remchangna mi pekna hmangruoa a nih ti hi vawizan huna hin hre thar inla nuom a um tak zet a nih. Thil ṭha naw ei sir le vela hung tlunghai, Pathien thu eini tieng panga hung tlung, ei phur suokna ding daltu dinga suolin a mi hmang pek khawm a hung ni bawk el thei a nih. Chuleiin vawizan huna hin nang le keia Pathien thu hung tlung, tukum Christmas ei hmang hmaa inthok hin hmu ngei le, phur suok ngei le, en le, mihai hmu thei ding le eini ngei khawmin a ra suok hmu dingin kal chawi ei tiu. Chu chu phur suok tum ei tiu. Ei Lalpa Isu khawmin chu chu eini tieng panga a mi dit pek a nih. Ei Pathien thuin ei chang tlanga ei hei suklangna khawm, beram vengtuhai chun chu chu char chu an thaw a nih. Chuleiin nang le kei vawizan huna hin hringna indik tak la nei nawhai ta dingin, Pathien thu hringna indik tak ei hmu theina dingin, sir le vel ni lovin Pathien thu chu beiseiin zawng ei tiu a. A hmu tahai le chang tahai khawmin chu Pathien thu chu a ra suok theina dingin eini tieng panga khawm ṭhang ei lak nuom a um tak zet a nih. A hnuoi tieng ei hei tiem pei chun, beram vengtuhai chun naute Mari le Joseph le an va hmu a, a nu le a pa le. An hmu phing chun, a hre taphot chun, chun an hmu chun naute chanchin thu vantirkoin a hril chu an hril vel a. Naute an va hmu hma khan, annia vantirkoin thu an tlun reng reng kha hril riekin a um naw a. Naute an va hmu ta phing chun an hril ri ta a. A hre taphot chun mak an ti a. Beram vengtuhai chun vantirko hril ang ngeia iengkim an hmu a, an hriet leiin Pathien chawimawi le inpak pumin an kir nawk ta a, ti ei hmu. Chuleiin nang le kei khawm a hmu ta, a chang ta ei ni chun, sir le vela ropui zie le thil thaw dan le thil hung tlung dan amanih, ei thil tuokhai tieng pang kha ni ta lem lovin, chu Pathien thu chu hril dar a, puong dar lemtu dinghai ei ni ti hi chieng takin vawizan huna hin ei Pathien thuin a mi hril a nih. Hi lai kan buotsai laia ka lungrila hung inlang pakhat chu kei khawmin a chang leiin ka lo thaw ve hlak chu ka hei ring a. Hmun dang danga rawngbawla Pathien thu hrila ei hei suok velna hin, ei hriet naw kar dam hin ei lo thaw ve zo el diem dam hi ka lo ti hlak a. Rawngbawltu Pathien thu ei hril a, kohranhai ei inchuktir a, ngaithlatuhai Pathien thu ei hril hriet a. Chu laia ka lungrila hung inlang chu hi a nih. Ngaithlatuhai kohranhai kuoma inhrilsiet amanih indemsiet ding ei ni nawh ti thu inchuktirin, inpak le inchawimawi le inṭhangpui tawntu ding ei nih tia ei inchuktir lai, entirna ei lak hlak a. Chu laia chun kei khawmin ka lo thaw ve hlak ka ring a. Kan venga, kan khuoa, chu khuoa chun a hming khawm ka hriet a, amiruokchu a hming hril chuong nawng ka ta. Chu nu chu a hlim thei em em a, amiruokchu mi dem a hrat em em a. Chu pa chu mi hlim thei tak el a na. Kan kohran ṭhuoitu chu hlim a, hlim thei el, lem khawmna chu hlim thei em em el a na. Amiruokchu bazar-a dam, dawr hmuna hai dam, khaw sunga hai chu khel hril a hrat a, chuong ang kha ang chun a um hlak a. Ti hai, thil ṭha naw thaw ding ei ni nawh intia inchuktirna ei pek lai zinga, entirna dinga ei hei lak vel khawm hin, Ei inchuktir ni lovin eini tieng panga inthokin ei inchuktir der ta an nawm a ni aw ti dam hi a min ngaituotir hlak an chu ti. Nang le keiin kha entirna ei laka inthok khom khan inchuktir lo dinga ei ti kha ei lo va inchuktir der ta lem an nawm a ni ti hi ngaituona mi pek an. Chuleiin ringtuhai chun Pathien thu eini tieng panga hung tlung hi iengtik lai khomin chu Pathien thu chu a poimaw tak hril ding, thaw suokna ding tieng panga khom ni sien la, mi inchuktirna ding tieng panga khom ni sien la, mani nun khalna ding tieng panga khom ni sien la, a sir le vel le bebawma thil tlunghai nekin chu Pathien thu chu a poimaw tak a ni ti hi vawizan huna hin ka la hei hril sa zawng nuom a nih. Chu el khela a pahnina dinga ka hei hril nuom chu, inhmaw deuin beram vengtuhai chu an fe a ti a nih. Vantirkoin annia thu an tlun, hmu chak em emin inhmaw deuin Bethlehem tieng panin beram vengtuhai chu an fe ti thu chang 16-na khan ei hmu a nih. Nang le kei ringtu hin vawizan hunin ei inchuk ding chu ringna kal ei chawina, Pathienin a mi sina hmuna, Pathienin rawngbawl dinga a mi tina hmuna khom ni sien la, hi khawvela ei um sung khom hin ni sien la, ieng po a khawlai hmuna khom, ieng sin khom thaw a, khawlai hmuna khawsa le ieng po ei lo thaw khom ni sien la, Pathien thu hi inhmaw taka thu hung tlung hi khek suokpuitu ding le zawngtu le entu dinghai ei ni ta ti hi vawizan huna hin ei hei hriet thar dinga a pahnina ei inchuk dingin ei hei dit a nih. Thil inhmaw hun inhmaw an ta, inhmaw taka changna hun an ta. Hi khawvel thilhai hin chibeipui amanih, hi khawvel thilhai hin hmelhrietpui amanih, hi khawvel thilhai le lan pawl tlang amanih, nun la pham amanih, hun po po la pek amanih tihai hi a hun ta naw nih. Inhmaw taka fena hun an ta. Hmu hman naw pal ei tih, hmu lovin um pal ei tih ti hi inlau a um tak zet a nih. Beram vengtuhai chun Bethlehem tieng chu inhmaw takin an pan a, Mari le Josef le Isu chu an va hmu ngei a nih ti ei hmu a nih. Nang le kei khomin Pathien thu hung tlung ei hmu theina dingin, einia Pathien thu hung tlung ei hmu theina ding chun hi khawvel thil tieng pang ei inhmelhrietpui le, ei inchalrempui le, hi khawvel thil tieng pang ei lan chibeipui le, ei lan chelpui le, hi khawvel thil tieng pang ei la chambang hin a rem ta naw a nih. Inhmaw taka zawng le fe le hmu suok hun an ta ti hi vawizan huna hin ka a pahnina dinga ka la hei hril sa nuom a nih. Elisa chungchang thua khan Sunam nuhmei hausa tak el a van zin po le lo intlungtir hlaktu le pindan chunghnung bik lo bawl pek a, tlung in ding lo siem hlak pektu a um a. Amiruokchu nau nei lo a ni a. Elisa chun ni khat chu a ngaituo ta a. Hieng em em hin ka chunga a ṭha a, ieng ang tak am kei khomin thil thaw pek ka ti aw ti an ngaituo lai, a nau nei naw thu a hriet suok a. Pathien kuoma inthokin nau hni pekin Sunam nuhmei nu kuoma chun, kum nawk hieng tik huna hin naupasal nei i tih, tiin malsawmna an khum a. Pathien thu ama fe thlengin, Pathienin ama fe thlengin Sunam nu chu nau an neitir a. A kum nawk chu nau a nei a, a nau chu a hung inṭhang lien a. Ni khat chu lo a fe a. A lu hung na ta thut el a, a dam naw a. A lu na ta thut el a, in tieng panpuiin a um a, a nu'n a pawm a, a thi el ta a. A nu chun a pawm kai a, pindan, Elisa tlungna hlak pindan, Elisa ringna a zalna khuma an zal a. Elisa kuom tieng chu a fe veng veng el ta a, Elisa hmu dingin. Chu laia chun Elisa a van hmupui a. Elisa-in a siehlaw kuoma a hril kha, I dir kei ṭha la, ka hmawl hi chawi la, inhmaw takin lo fe rawh. Lampuia mi'n an chibai an buk che khomin chibai buk let ve naw la. Nang khomin mi tu khom chibai buk naw rawh. Inhmaw takin fe la, hi hmawl hi a lu tlun a lua lo inzal rawh, tiin thu a pek a. Chu laia ka zuk hril, ka zuk lakna san tak chu hi hi nih. Lampuia mi intuokpui khawmin chibai buk naw la, chibai an buk che khawmin chibai buk let nawk naw rawh ti kha Elisain a siehlaw kuoma an cha a nih. Pathien thu einia hung tlung phur suokna ding le eini tienga inthoka Pathien thu hung tlung ei khek suokpui amanih, a ra hmu thei dinga ei phur suokna reng renga hin lampuia khawvel tieng thil tam tak intuokpui ei tih. Hringnun kalchawina khawvel thil tieng tam tak intuokpui ei tih. Chuong ei intuokpuihai chu inchibaipui, lan biekpui, chibai an mi buk khawmin ei buk let ve ding a ni naw ti hi vawizan huna hin a poimaw em em el a nih. Nang le keia Pathien thu hung tlung a ni ang taka ei phur suok theina ding le ei hmu theina ding chun khawvel inchibaipui lova, khawvelin a mi chibai khawma chibai lo hi Pathien thil dit, Pathien thil tum a ni nih. Chu laia chun hri a hung lenga hi ei hriet hui hui a, tu lek lem hin chu ngaia ei nei tam ta em em el a. Ei hma kar khat kar hni hnunga Christmas a hung tlung el ta ding a ni ta bawk a. Harsatna hung tlung a, biekinhai khawm a tam lem kharin a la um zing a. Ringtu mi ṭhen tam tak chu lungngai beidonga khawsa khawm um khawm ei um el thei. Pathien kuoma nur ngawi ngawia ṭap puma ṭawngṭaia Christmas min hmangtir rawh tia ṭawngṭai khawm ei um el thei. A lo tlu lut le Pathien kuoma lo hni ngawi ngawitu khawm ei lo um el thei a nih. A ṭhen tam tak ta ding chun uksak khawm ni chuong lo, a poi chuong nawh tia lungril khawm inleng chuong lova um khawm ei um el thei bawk a nih. Ka ngaituo hlak a ni chu ti. Tukuma hri hung inleng, ei Christmas hmang ding chen khawm tu chena mi la chawk buoihai dam hi ka ngaituo hlak a. A min ngaituo kirtir chu kum dang khan iengtin am hun ei lo hmang hlak a, kum danghai khan Christmas iengtin am ei lo hmang hlak a ti hi a min ngaituo kirtir hlak a nih. Kum danghai Christmas ei lo hmang ve hlakhai dan, ka lo hmu le ka lo pal vehai dan, ka lo hriet vehai. Christmas a hung tlung chun mi phawtin naupang taka inthoka tar chenin thuomhnaw thar neina a ni phawt a. Christmas a hung tlung a, thuomhnaw thar ei inthuom a. Christmas a hung tlung chun zalenna hun a ei ngai a. Sikul kaihai khawm an hung zalen ta a. Thawveng takin zanahai ei suok a, ei leng a. Nunghak tlangval ta ding khawmin zalenna hun a hung tlung a. Nupui papui hrat ta lo deu deuhai inlengkhawm a an lut a. Tlawmte te an lengkhawm a. Nunghak tlangvalhai chu ei zalen em em el a. Chau ei zeu a. Arsa ei em hmin a. Inhawi tit takin Christmas ei lawm hlak a nih. Isu Krista a pieng champha, khawvel suol phurtu ding, ei suolhai intlantu, a piengna champha ei hei hmang danhai a hin, ei Pathien khawm hi ei hmang dana a lung a awi ta naw leiin, voi khatna nana chu mumala hmang thei lo dinga a mi hrek am a ni aw ti dam hi min ngaituotir hlak a nih. Nuom chenna le mani tieng panga inhawi chenna in nun ei hmang hlak a. Christmas a hung tlung po le zu le sa chenna dam, Christmas a hung tlung po le Pathien thu nekin thum le bil, sil le bil tieng pang dam, Christmas a hung tlung hnai tul tula Pathien thu nekin, a Isu tieng nekin fak le dawn dam, ruol le pai le inhawi chena khawsak dan ding dam ei ngaituo a. Eini ta dinga hung pienga Isu uksak ta lem lovin chu tieng pang tieng chun ei nun ei hmang nasa thei em em a nih. Ei hei ngaituo chun, tukum nana chu chuong thil chu um lo dingin khaw he, Christmas hieng ang hin hei inhmangtir ka tih ti a hi. Pathien khawmin hi hri hi a hmangruo a hung hmang el am an ta aw ti ding khawmin a hung inlang an ta. Amiruokchu mi ṭhen tam tak ta dingin zalenna remchang tak khawm a lo ni el thei. Ei rama hieng ang phurrik tam tak lo neitu khawm um bawk ei tih. Ei um khawm ring a um. Phurrika lo nei a, beidawng taka Pathien kuoma lo tlu lutpui khawm ei um ring a um bawk a nih. Chuong laia chun khawvel thil tieng pang hin, eini tieng panga Pathienin thu a hril thei nawna san chu khawvel thil tieng pang hi eini tieng panga hin ei inchal rempui nasa taluo lei hi an ta ti hi a chieng em em el a nih. Nang le keiin chibai ei buk, an mi buk naw sa khawmin chibai ei buk ṭawk ṭawkna rama hin eini tieng panga Pathien thu a tlung ding angin a tlung thei naw a, ei hmu ding angin ei hmu thei naw a, ei phur suok ding angin ei phur suok thei naw ta awm te aw ti dingin a um a nih. Chuleiin khawvel thilhai eini tieng panga inchal rempui lova, khawvel thil tieng panghai inchibaipui lova, inruol ṭhatpui lo, khawvel inruol ṭhatpui lo hi eini tieng panga Pathien thu tlungna le Pathien thu phur suokna le Pathien thu hmuna a nih ti hi vawizan huna hin ei hei hriet thar dingin ei hei hril nuom a nih. A pathumna chun, beram vengtuhai chu inhmaw deuin an fe a, naute chu an va hmu a. Hrietna khela thu hung tlung phur suokna, a taka phur suokna ram hi a poimaw em em a nih. Mathai bung 2-na, chang 5-na lai vela khan ei hei tiem chun, khawsak mi varhai chu Isu Krista naute hung pieng, hung tlung chu lal arasi an hmu a, naute hung pieng, lal nau hung pieng chu va en dingin lal arasi chu an zui a, an fe suok a, Lal Herod ina an lut a, an indawn a. Chu laia Lal Herod lekha, mi varhai, lekha thiemhai, lekha ziektuhai le inchuktirtuhai, ama ta dinga a khawnbawl rawn tlak tak takhai, lekha thiem le mi var tak tak le lekha ziektuhai chun Isu Krista hung pieng ding lal, Juda lal hung pieng ding chu an hriet a ni naw. Amiruokchu hmu dingin ke an pen ve naw thung. Khawsak mi varhai le vantirkohai chun an hriet a, hmu dingin ke an pen a nih. Hretu, pen suok lotu le hre a pen suokna kar hi a kar a hla em em a, a lien em em el a nih. Thil danglam tak chu kara chun a tlung a nih. Nang le kei hin Pathien thu ei hriet zing ta si a, phur suok lotu amanih, hril suok lotu amanih, nuna hmang lotu hi ni pal ei ti ti hi inlau a um tak zet a nih. Ei nun ram khawvel damin a la chawk buoi a, mi ṭawngbau pakhat chauha nun la chawk buoi thei dam a ni hin chu, eini tieng pang khawm inngaituona ding hin la tam em em. I nun le ka nun mi po po lawm zawngin a um thei nawh. Ei hriet ka ring a, mi po po khawm ei suklawm thei nawh. Mi pakhat suklawmna dinga ṭawngbau ei hmang mi pakhat ta dingin na em em a ni thei. Thil ṭha ni dinga ei thaw mi pakhat ta dingin thil ṭha naw a ni thei. Ka ta dinga hamṭhatna, i ta dinga hamṭhatna, nang le keiin ei thaw midang ta dinga sietna a lo ni thei bawk a nih. Mi po po ei suklawm thei naw a, mi po po lawm zawng ei hril thei nawh. Amiruokchu mi po po lawm zawng ei thaw thei naw a, mi po po lawm zawng ei hril thei naw lai zingin Pathien lawm zawng chu ei thaw thei a, Pathien lawm zawng chu ei hril thei a, Pathien lawm zawnga um thei chu, um theina ei nei a nih. Pathien suklawm chu mi po po suklawm a hung ni thei a nih. Chuleiin a poimaw chu, i sir le vela mi po po suklawm tumin, tha sengin, lungril sengin, sawl em emin, nang le keiin ṭhang la lovin, ei Lalpa Pathien suklawm dingin ṭhang la lem ei tiu. Chu chun hadamna um a, chu chun mihai ta ding khawmin eini tieng panga inchuk ding hi a um lem hlak a nih. Chu chu thil chu eini tieng pang hin an tak a vang em emin an lang. A san chu iem a na ei ti chun, eini tieng panga Pathien thu hung tlung khawmin, chu Pathien thu chu phur suokna chang hre lovin ei um hlak. Eini tieng panga Pathien thu hung tlung theina ding khawmin eini tieng pang khawmin Pathien beiseina nei lovin ei um hlak bawk a nih. A thu hung tlung ding beiseina khawm ei nei naw a, a thu changna le beiseina khawm a um ngai naw a, Pathien thu hung tlung ta khawm phur suokna dingin kal ei pen chuong naw a, chu Pathien thu chu ieng ang am a na, ieng tianga phur suok ding am a na tia lungril ngaituona sengna le ṭhang lakna khawm a um ngai naw bawk hlak a nih. Chuleiin ringtuhai, Pathien thu hung tlung phur suok nawtu amanih, a thu hre ta si a, eini tieng panga Lal pieng ta si a, annawleh a thu hre ta si a, phur suok nawtu, kalpenpui nawtu, inra suoktir nawtu ni pal ei tih ti hin lau um tak zet. Herod a khawnbawlhai, a mi varhai le lekha ziektuhai chun Lal hung pieng ding chu an hriet an nawm. Mika zieka mi an lo tiem fuk a, "Aw nang Bethlehem, Juda ram khawpui lai chu i chin tak naw tawp, i sunga inthawkin awptu hung suok ding a ni si a," ti chu an hriet an nawm, an tiem fuk ngei an nawm. Amiruokchu chu Bethlehem tieng chu fena chang hre lovin, Isu Krista Lal hung pieng ding chu hmuna chang, va enna chang hre lovin an um a. Chu sunga chun an hrietna ringawtin an umpui a. A hrietin an hriet ringawt leiin, a tawpa an rel suok chu, Lal Herod rawia an rel suok chu, kum 2 hnuoi tieng pasal suot ramna an rel suok el a nih. Nang le kei Pathien thu ei nia hung tlung a, phur suok tum lova, inra suoktir tum lova, ei hrietna chena ei dit tawkpui ku hin, a tawpa chu ei sir le vel le ei kohran le mihai ta dinga natna, sietna a hung ra suoktir hlak a nih. Mihriem tieng panga inthoka ei hrietna ringawt, a taka va hmuna, va tawngna, a tak rama va palna ram loa hin chu aw, a thua hrietna ringawta hin chu Herod khawnbawlhai hrietna ang kha a hung ni el a nih. Ei hriet a, ei hriet em em, mi'n an hung hril a, ei hrietna le mi nun ei tep hme a, eini ei buoi nawk a, ei tep hmehai an buoi naw a. Eini khawm inzawm chuong bawk si lo. Ral khata inthokin mi'n khina'n ei hmang a. Ral khata inthokin ei upahaiin khina'n ei hmang a. Ral khata inthokin ei kohran ṭhuoituhaiin khina'n ei hmang a. Eini ei lo buoi rak rak a, ei inkhihai kha an buoi chuong naw a. A tawpa chu thil ṭha lo deu ei rel suok a, ei phan suok a. Thil ṭha naw hung tlung a, sietna dang a hung inchang hlak a nih. Chu chu ei ram Kristien nun a ni ta a. A san iem a na ei ti chun, Christmas voi tam tak hmang ta hlakhai hin Isu Krista ei nia ei hmuin, Isu Krista hmu dingin kal ei pen ngai naw lei khawm ni bawk a tih. Ei nia Pathien thu hung tlung phur suok dingin kal ei pen naw a. Chu naute hung pieng, Isu Krista sandamtu hung pieng hmu ding le beisei ding khawmin kal ei pen ngai naw a. Chu va hmu ding khawmin ei suok ngai naw a. Hriltuhaiin an hril a, an hril ei hrietna chena ei dit tawk a. Hre em em le piengthar le hringna thar neia ei inngai hlak a. Chu khel ram chu pen suokna a um si a. Khawsang mi varhai chun Lal arasi an hmu a, a Lal pieng chu hmu dingin an pen suok a, an va hmu a. Beram vengtuhai chun vantirko thuhril an hriet a. Naute hung pieng hmu dingin an pen suok a, an va hmu a. A hmu ve ve hai kha, khawsang mi varhai chu an kir tieng, lam naw tieng panga Pathienin an manga hrila um angin lam danga an kir ta a. Beram vengtuhai chu an kir tieng, Pathien chawimawi le inpak pei pumin an kir nawk ta a, ti a nih. Isu Krista hmutuhai chu mi var, mi mawl, mi pangngai khawm ni inla, mi hnuoihnung, mi pasie le mi hausa khawm ni inla, Isu Krista hmu, thu hung tlung mania phur suoktuhai chu lam pangngai ni lovin lam dang an hraw hlak a. Beidong le lungngaina hmuna inthokin hlimna le lawmna hmuna a ṭhuoi tlung hlak a nih. Chu chu rama chun, chu Pathien thu chun ringtuhai a ṭhuoi hlak si a. Vawizan huna nang le kei chu nun neituhai ei ni am aw? Chu nuna chun eini ei cheng ve am aw? Nang le kei eini tieng panga Pathien thu hung tlungin ei nun a sukhlim am aw? Einia Pathien thu hung tlungin ei nun hadamna a mi pek am aw? Nun thlamuongna a mi pek am aw? Ei lam hlia inthokin lam danga a mi ṭhuoi am aw tihai hi ei ngaituona dinga ṭha em em a nih. Ringtu tam tak el chu khawvel tieng harsatna hung tlung a, a harsatna ei pal hma ro khawmin ei lo chau hlak a ni chu ti. Chu chu rama chun ei lo um hlak a nih. Ei Pathien thu chun, "Ṭi le inthin pumin in sandamna chu phur suok ro," a ti a. Ṭi le inthin puma sandamna phur suok dinga mi ti hai ei na. Ei sandamna ṭi le inthin puma ei phur suok ding ti chu lampuia hin inhawi rawng rawngin ei fe naw ding a nih ti hi chu a chieng a nih. Ringtu tam tak chu ṭi le inthinna ding hmun ei tlung hma ro khawmin eini tieng ei chau hman hlak a ni chu ti. Ei chau awl thei taluo a. A chau sa hin sandamna hi phur suok ei tum hlak a. A chau sa hin Pathien thu hi hei zawm ei tum hlak a. A hrat naw sa hin Pathien thu hi phur suok ei hei tum hlak a nih. Nang le kei chu Pathienin ṭi le inthin puma sandamna phur suok dingin a mi ti a. Pathien thu nang le keia hung tlung chu ei thei ang takin phur suok ei ta. Harsatna hmuna Pathienin mi ṭhangpui a ta. Beidawng le lungngaina hmuna Pathienin mi thlamuong a ta. A mi umpui pei ding a nih. Tlemna ruola tlansietna lampui ka buotsai pek cheu a nih, ei Pathien thu'n a ti a. Tlemna ei tuok po le tlansietna lampui Pathien mi buotsai pek hlak a. Ei nuna tawn tawng ei nei rawn po van le Pathien thilthawtheina einia an lang rawn el a. Einia tawng ei nei rawn po, harsatna ei tuok rawn po van le Pathien ṭhatzie le Pathien mi ṭhangpuina hai ei hmu rawn el a nih. Chu hma ro khawmin ei lo hei chau nawk el hlak hi a pawi tak zet a nih. Pathien thu hre ta si a, phur suok lova umna nuna hin ringtuhai a mi suk chau hlak a nih. Ei sandamtu Isu Krista hung pieng a, ama piengna champha hmang dingin ei inbuotsai mup mup a. Ei tulai khawvel le inmil deu pakhat ka hei hril nuom a. Mihai chun intin, hieng tieng ṭhuoituhai le hieng tieng panga hmalatuhai chun ei lo ngaithiem rak dal diem chu ka hriet naw a. A tam lem biekin ei inkhar a, ei biekinhai ei hawng ngam naw a. Christmas khawm ṭhul ti tahai hi a ri ei hriet zeu zeu ta a. Keini chu Christmas kan kohranin kan hmang naw ding a nih tihai hi ei hril a um zeu zeu ta a. Thawng thawng ei ta a lien, kohran lien, kohran tam a tlangpuiin chu Christmas ei hmang, biekina Christmas ei hmang ring a um naw a. Ei kohranhai khawm a len taluo hi a pawi tak zet an ta ti hi tu kuma ding chun a pawi a nih. Ei kohranhai khawm a len taluo ta leiin Christmas khawm hi ei ṭhul zo chu a hawi ta a. Kohran chin le khawte deua mihai chun hmang pangngaia hmang ding dam an um a nih. Biekinhai ei kharna san hi ei hriet vawng a, hri inleng lei vawng chu a ni a. Hi hri hin ei biekinhai a min khartir a. Ei hmasawn mek ei Christmas ding khawm hi a min khartir chu ni takin an lang a nih. Amiruokchu ei hril hlak a. Biekin hawng ei tiu tia ei hril phat phat hin, ei inkhawm chun hri pung taluo nga ti. Hri hi kai zap ei tih, ṭi a um a nih. Inveng ding a nih tihai hi chu ei hril hlak a nih. Inveng baka ṭha hi chu um naw, nat hnunga inenkawl nekin inveng a ṭha an dik a nih. Ei thaw ding hrim khawm a ni bawk a nih. Chu laia ka hei hril nuom chu hi a nih. Bazar zalen takin a um ta a. Suna bazar ei kai a, hmaikawr ei bun a, sanitizer ei pai a, a na zawngin ei inkap chuong nawh. Bank-hai ei fe intlar a, taksa intawk deu hielin ei intlar a, a za za tel ei inzi nuoi nuoi a. ATM-hai ei lut a. Ei hmaa mi pakhatin a hmet char char a, sanitizer ei kap kher kher naw, ei va hmet nawk pei a. Ei hnunghai khawmin an hung hmet nawk vawng tho a. Nang le kei, bazara leng mask bun a, sanitizer chawi a, bazara leng po po hi Covid ei invoi vawng nawh. Mask bunin sanitizer chawiin biekina inkhawm inla Covid um chuong naw ni ti hi vawizan huna hin ka hril ngam a nih. Chuleiin ieng leia biekinhai khawm hi ei khar, ei khar am a nih. Mi ṭhen tam takin ei ngaisietna tieng pang, a ṭha naw zawnga ei ngai, a Pathien nekin a Covid ei ṭi a nih tia an hrilhai hi a awm hli hli khawmin a chang le chu an lang hlak a nih. Amiruokchu Pathienin Hi hri hmang hin invengna ding lampui a mi hril pek vawng ta a. Sawrkar mi lien mi thiemhai le sawrkar fe thlengin, khawtlang ṭhuoituhai fe thlengin, task force hai fe thlengin, inveng dan ding le kalchawi dan ding iengkim a mi inchuktir ta zing lai khawm hin, eini tieng panga ei la ṭi a, harsatna a mi la siem pek rawp hi ieng lei am a ni aw ti hi eini tieng panga hin ngaituo dinga ṭha a nih. Pathien thu nek hin eini tieng pang hin a len taluo lem ta am a ni aw ti dingin an lang a nih. Vawizan huna hin a ṭhen ta ding chun a va hriet naw de aw ti khawm ka hlaw el thei a nih. A ṭhen ta ding chu thu chu a na em em el thei a nih. Amiruokchu ei hei ngaituo chet chet chun mi tam takin hieng anga an hril hi lo awm hli hli a nih ti hi chu an lang ve a nih. Chuleiin nang le keiin Pathienin invengna ding lampui a mi buotsai pek vawng ta chun, thuawi takin chuong ang taka inveng puma kohran kal ei chawi a, kohranhai ei inpawl tlang nawk hi ei Pathien thu khawmin a mi khap pek chuong naw niin an lang. Hi thu hi ei hrilpui pha pha le hin, khawtlang ṭhuoitu, kohran ṭhuoitu le ṭhen ṭhenhaiin, biekin khar dinga dit pawlhaiin Rom bung 13-na chang 1-na hi an hril ur em em hlak a nih. Mi po po chu ṭhuoituhai thua um a, ṭhuoituhai inza, ṭhuoituhai thu thua um ding ei nih ti hi Pathien thuin a mi inchuktir a ni naw ti hi ei chang tlang rawp hlak a nih. An dik, sawrkar tieng panga ei dam lai nia, sawrkar tieng pang khawm ni sien la, ram ṭhuoitu, khawtlang ṭhuoitu, kohran ṭhuoituhai thu thua um ding ei Pathien thu khawmin a mi inchuktir. Chu laia chun Isu Krista hi khawvela a hung leng a, a hung a, hi khawvela a um sung khan a khawvel khawsakna le inzawmin ram ṭhuoituhai kal zawngin a khawsa naw hrim hrim a, dan a bawsiet naw a. Amiruokchu Pathienin ama a thaw dinga i ti a phur suokna ding ruoka chu ram ṭhuoituhai a veng chuong kher naw nih. Huoisen takin a phur suok el a nih. Chuong ang tak chun ṭhuoihruoihai khawm Isu Kristan van tieng a fesan hnung, kohran indinin a um a, kohran an hung inchuktir a, an hung kei ṭhuoi a, rawng an hung bawl ṭan a, ṭhuoihruoihai, tirkohai khawm an khawvel khawsakna le inzawm ruok khan chu khawvel tienga sawrkar dan an bawsiet ti hriet ding a um naw a. Amiruokchu rawng an bawlna tieng panga Pathien anni a thu a hril phur suokna ding tieng panga ruok khan chu voi tam tak jail an intang pha a nih. Manin an um pha a nih. Jail-a, lung ina an khum a. Lung ina khumin um hai sien la khawm, Pathienin a vantirko tirin a thilthawtheina hmangin ṭhuoi suokin an um nawk el hlak a nih. Nang le kei khawm eini tieng panga Pathien thu hi lien sien la, eini tieng panga Pathien thu hi hring sien la, khawvel thil tieng pang hin mi sukthlabarin mi sukṭi naw sien la, eini tieng panga Pathien thu ei phur suokna ding lampui hi, hi khawvel thil hin mi chawkbuoi naw sien la, chu huna chun Pathienin a thilthawtheina hung suklang hlak a tih ti hi ringtuhaiin ei ring ngam, ei kalchawipui ngam dingin vawizan huna hin ka dit tak zet a nih. Thiem tak le inveng taka kal ei chawihai hi a poimaw tak zet. Tukum Christmas lek lem hin chu a hmangin hmang lovin inserin inser ei tiu. Christmas hi voi tam tak ei lo hmang ta a. Ei hmang hlak lei hin eini tieng ei hlawkpui ngai naw nih. Thil reng reng chu ei inser chun ei lak ursun a, a khun hlak a nih. Eini tieng panga hlawkpuina hi ei nei hrim hrim hlak a nih. Chuleiin biekin a ni sien la, mani insunga khawm ni sien la, khawlai hmuna khawm um inla, makhata ei hmangna ding khawm ni sien la, makhata hi hun hi ei pal ding, ei tuok ding khawm ni sien la, makhata Christmas ei fe thleng ding khawm ni sien la, kohranhai biekina ei thaw ding khawm ni sien la, a ieng ieng khawm ni sien la, vawizan huna hin a thu hretu ringawta indit tawk lovin, phur suoktu, pen suokpuitu, naute hung pieng a nih ti hre ringawt ni lovin, a hmutu, Chu naute chu hmua tosanpuitu ringawt ni lem lovin, naute ei hmu leiin ruola lampui danga fe a, hlim le lawm taka in tienga kir nawk, a ri hril thang vela, chu chanchin ṭha khek suokpuituhai chu vawisun, voi tuta vela Christmas ei hmang, tukuma Christmas ei hmang, ringtuhai popo hi Christmas ei tlung leiin ruol hin chuong ang nun chu nei inla nuom a um tak zet. Ka thu tawpna dingin, South India Kerala ka zu um laia Christmas hi ka zu hmang ve a. Eini tieng leiin ei Christmas hmang dan hin ang naw khawp el a, inchuk ding tam tak a um a. South India tienga Kerala Christmas an hmangna chun an hmang dan chu, Christmas-a hin ruoi an ṭhe ve naw a. Kohranhaiin hlimna, lawmna, lengkhawm a ni, inkhawmahai amanih an siem ve naw thung a. An tlan bum ve naw thung a. Fak an siemin lawm dur dur amanih insukhlimna ang hi an nei ve chuong naw a. Hi khawvel suol phurtu ding a hung piengna ni ei lawm a. Johan zieka chun thu chu tisan a hung inchang a. Chu thu chu taksan a hung inchang a, tisan a hung inchang a, inlet dan an dang seng a. Taksan a hung inchangna ni ei lawmna a na. Chu chu chanchin ṭha a ni a. Ei ta dinga sandamna lampui hung buotsaitu a ni a. Chanchin ṭha hung tlungna ni chu Christmas ni a ni a. Isu Krista hung piengna ni a ni a. Thu taksaa hung inchangna ni a nih. Chu chu chanchin ṭha a hung tlungna ni. Hi khawvela hmu thei dinga, chanchin ṭha mita hmu thei dinga hung tlungna ni kha a ni a. Chu chu ni chu hlim hlawp chena, fak le dawn siema, ruol le paihai le inko khawma, zalen taka inhawi chenna ni ni lem lova, chanchin ṭha hung tlungna ni ni leiin chanchin ṭha thedarna ni a nih an ti ve thung. Ei unau South India tieng, Kerala tienghai Christmas hmang dan ei hei hril zawk a. Eini khawm hi lai rama khawsa tukuma ding na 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 chun, biekinhai hawnga ruoihai ropui tak taka ṭhe a, a hawnpuihai ei hmang thei ta naw ro ro a ni chun, hmang dan ding kal hmang kohranhai khawmin ngaituo a, hlawk taka chanchin ṭha puong suokna hmuna huna ei hei hmang hi a poimaw tak zetin an lang. Chu chu ei Pathien khawmin a thil tum a nih. Isu Krista hung piengna san khawm a ni bawk a nih. Chu chu berampu le khawsak mi varhai khawmin Isu Krista hmel an hmua an thaw kha a ni bawk a nih. Chuleiin nang le kei khawmin hi hun ei tlung mek ding le ei pal mek dinga hin remchang taka lain chanchin ṭha iengtiangin am aw ka phur suok ding, keima Pathien thu hung tlung iengtiangin am aw ka khek suokpui ding, hlim hlawp chen le ruoihai siema, kohranhaia telpuia tlan khawm thei ni ta naw ro ro si chun, chanchin ṭha hlawk takin khekpuiin tlan suokpui dan ngaituo ka ti, tia eini tieng panga ṭhang ei lak hi a poimaw tak zet a nih. Chuleiin nang le kei hin Bethlehem tieng van beram vengtuhai chu fein, Lalpan thu a hril en dinga an va fe angin, nang le kei khawmin Lalpan einia thu a sie, voi tam tak Christmas mi lo inhmangtir ta, Isu Krista einia pieng insing dei ta, chu chanchin ṭha einia thu hung tlung ta chu hmutu le phur suoktu le inratirtu ni ta dingin vawizan huna inthawk hin a bik takin ṭhang la thar inla nuom a um tak zet a nih. Chu chanchin ṭha la hmu nawtuhai ei ni chun hmu dingin ṭhang la ngei ei tiu a. Hre la phur suok nawtuhai ei ni chun phur suok dingin ṭhang la ngei ei tiu a. Pathien thu chau lungrila siein, khawvel tieng uksak ta lovin, inhmaw taka kal chawiin ei hringnunhai hi hmang ei tiu. Chuleiin vawizan huna hin Lalpan einia thu a hung a hril, thu hung tlung hi enin, phur suokin, hril suokin, pen suokpui ei tiu. Khawvel hin mi chawkbuoi naw raw se ti hi vawizan huna ka hei hril nuom a nih. Naute hung pieng chu khawvelin a chawkbuoi naw a. Khawvel buoi tak kara a hung pieng a. Buoi ieng ang sienla khawm a ṭhul chuong nawh. Ei khawvel chu ieng angin lo buoi sienla khawm, hi chanchin ṭha hi einihaiin phur suok ei tiu, khek suokpui ei tiu. Hi chanchin ṭha hi a hun taka Pathien thilthawtheina hung inlangna dingin nang le keiin khek suokpuiin phur suokpui ei tiu. Hmu thei dingin siem ei tiu, mi en dingin siem ei tiu, eini khawmin hmuin phur suok ei tiu ti chu ka thu tawpna ka lei hril ni raw se. Pathienin a thu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina hun hmang ei tih, ṭawngṭai ei tih. Kan Lalpa le kan Pathien, vawizan huna hin i thuhai ngaithlain thei tawpa kan hei hrilhai chu ngaithlatuhai tieng panga Lalpa lunginsiet takin nangin chi ṭha, ṭha taka ṭoa malsawmna an dawng theina dingin nangin inṭotir dingin ka hung ngen che a. Hieng thuhai hi Lalpa nangin suktlung hlak dingin ka hung ngen che a nih. I chanchin ṭha hril suok thei ei um lei khawmin lawmthu ka hril che a. I thu le inmil la hrila umhai, i thu kan hrilnaa inthoka thil dang dang kan hei hril sahaia inthokin mihai ta dinga natna dam, mihai ta dinga hliemna dam a lo um an chun lunginsiet taka mi ngaidam dingin ka hung ngen che a nih. Vawizan huna hun ṭha tak el i mi pek leiin lawmthu ka hril che a. I thucha hrila um tahai le hriltu khawma hlawkna neia, ngaithlatuhai khawma hlawkna kan nei seng theina dinga i malsawmna hni zing pumin, lawmthu hril pumin chuonghai chu sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hung hni che a nih.